everyone, it's Enjoy English School. I'm Chris Gorski. I'm Antony. And today is August 3rd, and we have our book club article, The Price of Knowledge. 今天我们要讲的主题呢是好书俱乐部单元。我们要介绍的这个作者呢，跟各位的成长经验可能很不一样。可能你早上起来的时候觉得好想要上学，好麻烦哦。可是我们今天这位主角呢，是他得要努力跟他的父母抗争，才有机会得到教育的机会哦。So today our subtitle says Tara Westover's memoir shows us the value of an education. 在这边的话 memoir 指的意思是指回忆录的意思。我们赶快来看看今天的内容吧。So before we begin paragraph 1, 我就是要提供一个好建议。So number 1, this is a magazine. 没有错，它是杂志，but 它也是算是你的笔记本。Pick up a pencil, an eraser, a highlighter, get your pencils and use them. Look at my notes. So, 我这边我写超级多个东西，我也有建议，你也有这样子做。因为如果你上面没有写什么了，你可能未来会忘记。But use your magazine like a notebook. 没错，好好的做笔记，然后之后回头看的时候还发现到，哇，原来我记下这么多内容，这非常重要哦，好习惯要养成。All right, so number 1, let's look back at our subtitle, the word memoir. Memoir is like your memory. 没错，这个字呢，其实来自于法文。法文里头这个 memoir 的意思就是指记忆 ，memory 的意思。所以在这边的话 ，memoir 指的意思是回忆录。Now this e 就是短 e 的发音 mem, but then oir 这个比较复杂一点，这个发音比较像是 r 的发音。So 你要做什么？就是 memoir oir 画一条线，然后写一个 ar， 所以未来不要忘记这发音是比较特别，不是 memory 就是 memoir。memoir 有点像那个 moi 的感觉，很像是给人家 moi 一个 moi 一下那种那个 memoir， 这样就记，也许是一个很好的记法。Let's look at paragraph 1. Tara Westover's book, Educated, is a memoir. That means it tells the story of what she remembers from her own life. 再来我们看第一段的第一句话跟第二句话咯。在这边的话，你看到说 Tara Westover's book, Educated is a memoir. 好，在这边的话，他提到这个 educated， 这是英文的书名，中文的书名呢，我们把它翻译成垃圾场长大的自学人生。好，就是非常非常清楚的告诉你他不一样的经历。那 Tara Westover 就是我们的这个主角 Tara Westover， 他的书好，垃圾场长大的自学人生呢，是一本回忆录。然后后面这句话就告诉你说，可能你看到 memoir 不晓得是什么，他说 that means 这字的意思呢 ，it tells the story of what she remembers from her own life。这意思就是指说，他呢会告诉你他所记得中人生所发生的一些事情跟故事。Now, paragraph 1 has a lot of words ending in d. 超多就这位 ed 不一定是 adjective or verb, but 请记得 ed 有3个不同的发音。Educated 我们先写下来一个 id， 为什么？但是这位 t 或者 d 的话，那个 ed 发音就是发 id。Educated 写下来。没错，所以在这里以后碰到 ed 的这种发音的话呢，我们主要会碰到3个，其中一项呢就是 t 结尾 d 结尾的时候，后面 ed 会加 id 这样的一个声音，所以写上 id， 这样你会叫 educated， 而不是 educate 这样子，不能这样发嘛，所以要特别注意一下，有一个母音会跑出来 educated， 这样就记得了。Tara grew up on a farm in Idaho.And her family was very old-fashioned. 另外一个 ed 单词，画一条线，写一个 d 的字母 ，old-fashioned。没错，在这边的话呢，老师刚刚提到 old-fashioned， 在 ed 的上面写上一个 d 的字母，提醒自己 fashioned， 只要发的就好了。所以这句话说 Tara grew up on a farm in Idaho. 他是在 Idaho 这个州呢，它里面这一个农庄里头成长出来的孩子。And her family was very old-fashioned. 而且他的家庭呢，非常非常的传统。Old-fashioned 指的是很传统的意思。They didn't use, as Fazi, they didn't use modern medicine
And the children mostly worked with their parents instead of going to school. 老师刚才在仔细念的时候，还特别慢下来跟各位讲说，比方说像 they didn't use 这个地方，因为是动词使用 use， 它那个 s 是发 z 的声音 use。那另外一个老师特别慢下来的地方是 mostly worked with their parents。这边 work 加上 ed 的时候，这个 ed 要上面写一个小小的 t， 它会念成 work。好，在这里的话，我们3种都碰到了，像前面的 educated， 好是 ed 的，就是这个加上 id 的嘛，对，那个 tid 的声音 ，old fashioned， 好加发 d 的声音，还有这边 worked 发 t 的声音，我们3种都碰到喽。那为什么有一个的 and 为什么有一个 t 的发音？你看 ed 前面的一个字母或者音节的话 ，educated 结为 t 结为 d， 所以它的发音就发 id， 但是old-fashioned 看 ed 前面就是一个 n， 然后你喉咙会震动的话，重音会配重音。看 worked 的单词 ，ed 前面有一个 k， 那发音不是 k， 事实上是 k， 它是清音，所以这个ed 就发 t。没错，无声的 k 配无声的 t， 有声的配有声的的，这样子记得，无声配无声，有声配有声，要看这个 ed 前面那个字，好，那个子音啦，它到底是什么样的发音来配合它，好，这是一个很好记的一个技巧。所以这句话说，他们呢，这个 they 指的是他们家人啊，他们家人 didn't use modern medicine， 他们不用现代医学任何药物，好，就不吃药的，好，生病的话就是想办法用别的方式。And the children mostly work with their parents。Instead of going to school， 而且大部分小朋友呢不去上学，他们的话主要是跟着爸妈一起工作，他们也不让他去上学校这样。Don't forget after our preposition instead of 我们的介系词后面我们可以加一个 VING， 所以不可以说 instead of go to school。所以介系词后面碰到动词的话，我们要变 VING， 这一点很重要哦。Let's take a quick break. Hey, we're back with more Enjoy English School and our book club article, The Price of Knowledge. Let's look at paragraph 2. Tara decided, ed, decided to leave her family to receive an education. 所以在这第二段的第一句话呢，你会听到Tara decided， 又碰到一个 d 结尾的，再加 ed 的时候，它会发 id。Decided 有没有？好 ，decided to leave her family to receive an education。最后呢，我们的主角 Tara Westover 就决定要离开她的家庭，然后想办法自己去接受教育。Be careful. Anthony was asking me earlier, 那个 education， 这是科学名词吗？ And yeah, it is actually. And 事实上 I really like Anthony's question because education 有很多数不起来的东西。It's probably uncountable, right? Well, this is both. 当我们用 receive 的时候，你一定要加一个 an education. We can't say receive education. But what did you say? Yeah， 比方说教育对小朋友来说很重要。这时候你讲的教育就是教育这个概念。这个时候呢，我们会使用不可数。Education is important to all of us. Right. 好，这时候 education 就不用特别加a education. But if you're talking about， 如果你今天提到是说，要接受一个正规的教育，这时候我们中文也会讲一个正规的教育嘛，对不对？这时候这个 education 变成可数的。So we say receive an education, receive a good education, because education is important. Very good. Next sentence says, 11 years later, she graduated, 写下来 ID, from Cambridge University with a PhD in history. 好，接下来第二句话就说 11 years later， 好，经过了11年，漫长11年过去之后 ，she graduated， 好，在这里的话 ，t 后面的 ed 一样写一个 id 嘛，好，这样我就知道要发 id 的声音。From Cambridge University， 他在剑桥大学 with a PhD in history， 他拿到了这个历史学博士的这个学位。Studying at school, 不是 in school, was difficult for her at first.
OK， 然后接下来这句话就说了 ，studying at school， 好，在学校里头学习。这个地方老师提到说，这个地方我们会讲 at school。如果说今天要用 in 的话，我会 say stay in school，right？ Stay in school，然后继续上学。这个时候讲这个概念的时候会 say stay in school，but studying at school 这个地方我们介系词用 at， 所以在这里在学校求学的过程呢 was difficult for her at first， 起初最开始的时候是很困难的。Be careful here. We say studying here because in English, our subject, 助词, our subject must be a noun. How do we make a verb look like a noun? Add V, ing. 没错，在这里的话，因为主词呢，好，主词 studying at school 这本身是一件事情，事情碰到这个动词的时候，这个动词要转换成名词的形态，在这边的话，我们加上 VING 就可以把它从动词转成名词咯。Her early experiences didn't provide her with the skills that she needed for school or social life. 好，接下来这句话我们来看一下 her early experiences， 它指她还没有去上学前早年的这种成长背景，对不对 ？Didn't provide her with the skills， 没有给她足够的这种技能 that she needed， 她需要的技能 for what？ For school or social life， 不管是在学校求学的技能也好，或是 social life， 她社交的能力也好，其实上她的成长背景没有提供她任何的协助。Now, provide 下面的话 please write G-I-V-E. Provide means give. Write it down. Now, look at the word social. S-O-C-I-A-L. 这个 C-I 的发音，它发 S-H. Social. 写下来一个 S-H. So you don't say social. 没错，在这边的话 ，C-I-A-L 的 C 那个地方，它念 social。show 就像 sh 的发音一样，哈，再特别注意一下这个细节的发音，非常重要哦。She had to learn very quickly in order to succeed. 在这边的话，老师特别把 succeed 放慢，因为这个地方两个 c 的发音不同，前面的 c 是发 发 k 的声音，在上面的话，你帮我写个 k， 然后后面那个 c 呢是发 s 的声音 succeed， 所以你会在这个两个 c 上面，前面那个 c 写上一个 k。然后后面那个 c 上面写上一个 s， 这样你就会知道说它是念 succeed 就是成功的动词。所以这句话意思就是说 ，she had to learn very quickly in order to succeed。她为了要成功呢，她必须要很快的适应新环境，很快的学会这些社交技巧、求学的一些技能等等，都要很快的学会才行。Let's take a quick break. Welcome back to More Enjoy English School. We are on paragraph 3 on page 10 in our magazine. In her book, Westover tells the story of her entire life. OK， 所以接下来这一段呢，他说了，在他的书里面呢，好 ，Westover tells the story of her entire life。他把整个人生，他目前为止的人生呢，都把它原本的讲清清楚楚。It includes how her relationship with her family changed when she began to discover the world beyond their farm. OK， 接下来他告诉你说了 ，it includes 这其中呢还包括了 how her relationship with her family changed。好，其中第一块事情是她跟她家人关系是如何改变的过程。And when she began to discover the world beyond their farm， 那当她决定说，我决定要去看看外面的世界，我要去接收这个新知。可是她的父母本身的话，就是觉得说，可能现在你所在学校接受的这种西方教育啊等等，都是骗你的啊，很多事情是我们要用自己的方式去过活，所以就产生了许多的冲突。Most children and teenagers complain about going to school. However, they might not feel the same if the possibility to study was out of reach for them. 好，接下来这句话就很有意思了。他说 ，Most children and teenagers complain about going to school。就像我最开场的时候跟大家讲说，有人想说，哇，要上学好累哦，好烦哦。很多人都在抱怨说，要去上学了。好，这个时候大部分人都可能会觉得上学这件事情好像是一件辛苦的、要值得抱怨的事情。However， 后面这边有个转折咯 ，They might not feel the same if the possibility to study was
out of reach for them。一旦这个学习的机会完全被剥夺掉的时候呢，说不定这些原本在抱怨说又要上学了好烦的人，说不定他们会有完全不一样的感受。所以在这边的话，他说 they might not feel the same if the possibility to study was out of reach for them。这边的 was。为什么用 was 会用这个 might 呢？原因是因为这是一个与现在事实相反的假设。假设你的求学的这个权利被剥夺的话，你搞不好你会觉得，哎呀，我好想上学哦，这样子。Now, don't forget, in paragraph 2, we said studying at school was difficult. 这边加一个 ing， 为什么？Because it's our subject. 我们主持一定要当一个名词，所以 v-ing。But 这边我们刚刚说 to study， 紧急的 to 之后 we need a 原形动词 here. No s, no ed, no ing. to 之后你就是要加你的原形动词。Now, let's look at one sentence above it. Teenagers complain about going to school. 这个也是我们第二次看到，在解析之后 we need some kind of noun. So, 它是名词或者 v-ing 或者可以用你的受词代名词。那意思是 me, him, her, us, them. 没错，所以碰到名词的时候，看这边的话，介系词后面都会加名词。碰到名词的时候，直接放在后面。啊，如果是碰到动词的话，啊，像这边 going to school， 这时候你就要把 go 这个动词加上 ing， 才能够放在介系词后面使用。On my paper, I drew a little arrow, 那个小箭头, and 然后说 V-I-N-G. That's what I wrote. Our next sentence says, educated reminds us that an education is worth fighting for. 最后这句话呢，他提到说 educated， 好，他其实这个地方他用了斜体字，好，在这个地方意思就是指斜体字的意思就是它可以是书本出版的书籍，或者是电影，它会用斜体字的方式表达。那 educated 这本书，好，就 reminds us， 好，就提醒我们什么呢？An education is worth fighting for。好，真的要受教的权利是值得我们去争取的，是非常非常珍贵的。This word remind is really useful. re 通常的意思是再一次 it means again. So 你写下来一个 again, A-G-A-I-N, and then M-I-N-D is your brain. This is your brain. So remind 提醒的意思是 again your brain. Use your brain twice. 没错，就是提醒的意思，再使用脑子，再去记得某件事情，记得后面这个 an education is worth fighting for. Let's get ready for our review. All right, it's time for review, and we have a couple grammar tips for you. OK， 我们接下来讲一下这里面可能碰到的一些文法的一些重点。Okay, number one, 我们今天参与过很多结尾 ed 的动词 but don't forget, adjectives and verbs can end in ed. 我们今天碰到很多 ed 结尾的字，不要忘记哦。很多时候大家可能会想到 ed 的话，应该都跟动词有关。其实也有一些字呢，像是形容词的话，它也会用到 ed 这样的结尾的。That's right. For example, bored and boring. Now they're not here, but 还是动词，还是形容词，对不对？ ed is for me. I am bored because something is boring. 没错，所以有的时候你会看到 bore 这个字，好，加上 ed 之后呢，再讲自己的主词的感受。如果说今天 boring 的话，那代表是这个东西散发出来的氛围。那在这边的话，也有机会碰到 ed 的情况。Don't forget, ed has 3 sounds. 如果你动词或者形容词结尾 t 而 d 的话 ，ed 发 id. For example, start, started. 所以说今天我们碰到 ed 的时候有3种可能发音。第一种叫 id， 好，如果是结尾 t、结尾 d 的时候，就会发 id。像老师刚刚举的例子 ，started start t 结尾，所以它后面加 ed 变成 started。Now let's look at the next ed. 如果 ed 前面的那个字母你喉咙震动的话 ，you can put your hand right here and 喉咙震动的话，那 ed 发 d。如果说今天喉咙会震动的话，有声的会震动就发的，d 的话也是有声的子音嘛 ，so 有声配的有声的 d。And then lastly, ed 前面你的喉咙没震动的话，那它的发音是 t。如果说前面没有震动，像我们在这里头有看到是什么 work， 好，如果是 work 没有声音，好，是无声的子音，这时候你就搭配无声的 t 的声音 worked。
And lastly, don't forget after your preposition, 介系词的话, we need some kind of a noun, or we can use a V-I-N-G or our object pronoun. 所以在这里还有一个事情很重要，就是介系词后面要接的是名词。这个名词可以是一般的名词，或者是人称代名词，或者呢是如果动词的话要加上 V-I-N-G 的动词都可以。Now we'll be back tomorrow with day 2 of Educated, and until then, we'll see ya. I'm Chris Gorski. I'm Antony. See you tomorrow. Bye-bye. Bye-bye. 第10页，好书俱乐部，爬向知识高塔的翻转人生。The Price of Knowledge. Tara Westover's book, Educated, is a memoir. That means it tells the story of what she remembers from her own life. Tara grew up on a farm in Idaho, and her family was very old-fashioned. They didn't use modern medicine, and the children mostly worked with their parents instead of going to school. Tara decided to leave her family to receive an education. 11 years later, she graduated from Cambridge University with a PhD in history. Studying at school was difficult for her at first. Her early experiences didn't provide her with the skills that she needed for school or social life. She had to learn very quickly in order to succeed. In her book, Westover tells the story of her entire life. It includes how her relationship with her family changed when she began to discover the world beyond their farm. Most children and teenagers complain about going to school. However, they might not feel the same if the possibility to study was out of reach for them. Educated reminds us that an education is worth fighting for.